Iye moloi sáb ókkol dahá zar, mastor sáb ókkol dahá zar, murubbi ókkol dahá zar. Ín beggúnor ustad añárar moloi sáb. Hone hoijjí de online or mazé, añár ustador nam óilde Maulana Muhammod Sáb. Uttoror Boli Bazarot dahé Diyoltoli hoó de nanot accílam. Ehón añí bottoman táki de Hákimfara Camp 14. Noiyafara. Ehón Balukáli 2 Camp 18, M17 bolokot táki. Añár nam óilde Muhammod Zubair. Toi añí óilde Ji, añár nam óilde Anisur Rahman, añí de asé Bormar Mong. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fonnar Board or torfóttun aziya Zamtulir mazé Rohingya fonnar emtahan loito aiccí. Onora ziín muúntun uzur ókkol, mastor ókkol dehór, iín óilde online or mazé foijjé de. Rohingya Koumi Fonnar Board or torfóttun online or mazé foijjé, offline or mazé no, online ot. Iín beggún ek camp ot no, ek ek zon ek ek camp or mazé. Beggún aziya Romzan macor mazé cúkkurbaror din ruza goríbar cúkkurbaror din beinna Zamtulir mazé aiccé oinno camp ottún Rohingya Koumi Fonnar Board or under e emtahan dibolla. Sual habos hoó diya zar. Onora habos san dóro ze onorar ziyán juab habos asé yían. Rohingya fonnar. Onora iín lekíbar cómot de sai sai no lekíba, juab lekíbar cómot. Kitab sai sai no lekíba, kitab no saiba, kitab no raibá. Ezzon arezonottú fusár loi no lekíba, onora iín juab lekíbar cómot. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rohingya Koumi Fonnar Board or torfóttun kaidar sual ókkol 2025 or. Nizor nam, bafor nam, foidaic, Arkanor thíkana. Onorattú eggún sáf gorí leká foribó. Ammá hoitó sár de nizor nam, bafor nam, nizor boccán. Ar Arkanor hon farar thon ki? Yián sáf gorí lekíba onora. Iín lekíba de Rohingya mazé, Rohingya lekár mazé. 1 lombor sual só onora. 1 lombor sual, hézor horof ar lora ulda fulda lekí baade 1 óite 10 foijjonto gona lekí do. Onora 1 lombor sual buijjó no ze, ibá lekíba de hoçé, yálla mattú tinnúa háli daira asé. Uore duwár mazé hézor horof 28 asé de, iín lekíba. Ulda fulda gorí. Lamar cúrur mazé dui barat. Cúrur mazé abori for 10 lekíba, lora horkot 10 neri ulda fulda gorí. Yá fore ek diya diyanttún dari bacca foijjonto ek dui 10 foijjonto lekíba. Iín ódde lekíba, iín ulda fulda no, ek dui din asé iín. Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya Rohingya National Education Board or torfóttun añára aiyóre ek háda zama zagat mazé beca beci kessú mastor ókkol ar moloi sáb ókkolore loiyóre házir óiyi onorar muúntun. Rohingya National Education Board hoó de giyé online ar offline duni dormiyanot mazé fonná fora de yíanor proof hísabe video ibá. Onora beggúne first to end foijjonto saiba, beca beci malumat ókkol hásil gorí fariba. Kintu Kutufalongottú cúru goríyore ek ek zagar ek ek zon onora video t mazé dekíba. Añára fottí zonor nam só, ar fottí zonor leká, ar ítara hoçé hoçé fonná foijjé hoó de, ítarar ustad honnúa hoó de, jinis ín beggún ítarar mukóttu fúnibolla kucíc goijjum. Tóile Rohingya National Education Board zibá niki Rohingya koumi fonnar board hoiyóre asé, e board ibáye nizor koumor ar elóm loiyóre mehénnot gorédde, ude añára thári de Bangladecor refugee camp ot, ude Indiat mazé, ude Arkanor bútore, bolke online or uore yó WhatsApp or group banaiyóre de asé, fonná foradde en asé. Eçé maiyafuain ó asé, morotfuain ó asé. Kintu eçé kessú maiyafuain ókkol ítarar fúañti oinno zagattú aiccé de, bolke e zagat asé de kessú maiyafuain ókkolottún entán lor, híinore de asé bútore gorí de asé añára ekkán górot mazé bogara hítarattún entán lor. Eçé ziín niki mastor sáb de ar moloi sáb ókkol asé, ítarare de asé zaga yíanor mazé bogara. Tóile añára ehón sai ek ek zonor lekár torika ar hon hoilla gorí leikké sai. Báiyor nam ore zani mara fula cúrur mazé. Toi eçé háttú uggúa bái dekór, ibá óilde mastor sáb, hás gorí ore. Toi ibá hon zagat tákil añára jinis ín ore zanim. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum assalam warahmatullah. Ji, one Borma hon zagat accíla ar ehón hon zagat asó, fúañre agottún onor nam mane hoiba. Ji, añár nam óilde Anisur Rahman, añí de asé Bormar Mongdur Siddafarar mazé táki. Toi añí ehón de asé Kutufalong Camp 17 or mazé así. Beca beci cúkuriya. Toi one Rohingya fonná ibáre de asé hon zagat mazé foijjíla ar onor ustad or nam ki na jinis yían zani sai. Añí ibáre de asé Bormat tákile de beci kucíc goijjílam cíkibolla, ere no fai. Ere aibá de asé añí añár uggúa group, WhatsApp group or mazé añár moloi sáb, añár moloi ustad moloi Muhammod Cáh ttún añí ibá cíkki de. Onottú cíkite hotodin foijjonto cómoi laiggé? Añáttu ibá cíkite prai 1 mac foijjonto laiggé de. Accá, ekkíni gorí onor mobile camera hañsá anon, ibár lekár torika hondilla soón onora. Ibáye 1 macor bútore hondilla cúndor gorí ore de asé leikké jinis ín onora soón. Tóile ar zodi ibáye 2 mac, 3 mac foredde hoité gele ibár leká aró cúndor óibo, ibáye de asé aró beca beci cúndor gorí de asé, zeén niki history ókkol Rohingya koumore keén keén gorí hon hon torika loi zedún jinis ókkol híbattú zana asé motamuti, Rohingya koumore zulum goijjé de, Rohingya koumor de asé ottasar goijjé de jinis ín beggín de asé ibáye híbar leká loiyóre de asé lekíri ót gorí di zait faribó buli añára acá gorí. Toi onoré beca beci cúkuriya. Toi onottún nizor koumor fonnar babote entán dóddo hondilla ehsas goró? Añáttu beci kúci lage de, er bútore mani añí koumor fonnar aijja hásil gorí faijjí de, endilla añí nize baze, añára añí ki gorí, tari endilla. Toi añí aró kucíc gorí añí mumikká añár koum ókkolore héndilla cíkai faribólla buli. Beca beci cúkuriya. Tóile asé de héçe bútore añára areggúa añárar báiyor hañsé zai. Ibáttun kessú zinis zainnum. Toi, assalamu alaikum. Walaikum assalam, assalamu alaikum. Walaikum assalam. One, onor nam manore zanibálla sair, ar one aziya zaga yíanot mazé kiyór entán dódde zinis inore yían zainne sair. Añár nam óilde Muhammod Zubair. Toi añí óilde zeno Rohingya language asé, Hanifi language asé, ibáre cíki. Ibáre cíkiyóre de asé, one híbar entánore dibálla aicíla. One ehón hon kempot táko, Borma hon zagat asíla? Añí ehón bortomane ehón así de óilde Kutupalong Camp 1W mazé. Toi Bormat asílam de óilde Cekkinapara. Beca beci cúkuriya. Toi onottún Rohingya fonná foijjó de one WhatsApp ot foijjó né náki endilla eçe, zeén niki modorasa ókkolot fonná fora, iskul ókkolor mazé Rohingya fonná fora. Toi one hon zagat foijjíla de? Te añí foijjí de WhatsApp group or mazé. Onor online ot. Ustat nú asíl de? Moloi Muhammod Shah. Beca beci cúkuriya. One lekón. Toi añára saidde óite gele ibáre leká sai fari, cúndor gorí ere. Son, añárar báiyain ókkol ine de asé, furus saf gorí de asé, lekí felar. Toi eçé hottún uggúa añárar moloi sáb asé, toi ibáttu kessú añára de asé, mocuwara hísabe kessú zinisore zanibálla kucíc goijjum. Zate nizor koumottú faida ó. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar faro de óite gele onor forisoy gán ore diba buli acá gorí. Ji, alhamdulillah, añár Bormar forisoy óilde de asé Busidong, Lawadong, Noiyapara. Ehón Balukhali 2, Camp 18, M17 bollokot táki. Beca beci cúkuriya. Toi one zibá niki ere Rohingya fonnar babote entánore dór, one Rohingya fonná ibá hontún foijjó ar hon board or torfóttu foijjó zinis yíanore zanibálla sai. Añára Rohingya zubanor fonnar board or torfóttu forir, añárar ustad óilde de asé Moloi Muhammod Shah. Tar baade online or mazé añára de asé fonná foijjí, ehón de asé entán dibálla yían aiccí. Hás gorí ore, iyóntun hoókka de zinisore añára onorar muúntu tuli dóribolla saidde hín óilde, añárar koumor úde youth ókkole Rohingya fonná ibáre foredde no, bolke murubbi ókkole guraiye fottí ekzone dóre ere de asé nizor koumore kengori mumikká ar duniyar muúntu kengori de asé tuli dóijjum hoiyóre de asé fottí ek ekzone fonná fora cúru dóijje de yían añára dekír. Toi añára ustad ókkol zetará niki online yátoba offline or mazé nizor koumor fonná loi mehénot gorédde asé, taráre beca beci cúkuriya gorí. Toi one lekó ze, onottún ende arekká zinisore zanite sai, añárar fonná ibá de óite añí edde one bolke oinno manúic ókkole zanedde óite gele añárar ki faida óibo fán lage onottún? Añáre nizor zator elóm sára de asé honó uggúa manúic torki ói no fare. Yían añára ehón buzí faijjí. Añára eddúr niroc kiyólla óigiyoi nizor zator fonná no tákonor zoriya. Nizor zator fonná foriyóre muúmikká añára óiyo de asé endilla torki óibolla, dec bidecót de asé zanibólla buli añára yían sai, étalla nizor zator fonná fori zaidde añára. Zatir fonná zatittún beca beci zoruri hoó de yían añárar moloi sáfottún añára zani faijjí. Toi hétalla buli Rohingya koumor youth ókkol ar murubbi ókkol fottí zonot asé, añárar fonnáre añára fori, duniyar muúntun añára fori zodi añára uggúa hondilla koum de, añára hondilla gorí ore Arkanot mazé bocobas goijjílam de, zindigi goijjílam de zinis ín añárar óite zahér goittó saidde óite gele fonná sára kengori zahér goijjum añára. Tóile ekkíni gorí ekká sámne aiyón. Añára eçé hottún ar uggúa bái asé, bái ibáttún kessú zinis ókkolore zaniyum, zate onora asan or sáte asé buzít farfán. Assalamu alaikum. Walaikum assalam warahmatullah. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Onora nam manore hoiban añárare, faro de óite gele, one Borma hon zagat asíla, ar ehón hon kemp or mazé táko, yíanore hoiba buli acá gorí. Ji, añár nam óilde Sultan Amin, añí Bormat asílam de Mondur uttoror Boli Bazarot táki, K 4 mazé táki. Beca beci cúkuriya. One fonná ibáre hon zagat mazé foijjíla, zeén niki añárattún mottob, modorasa, iskul ókkolor mazé Rohingya fonná forafori soler, héçe bútore online ot soler, one hontú foijjón? Añí Bormat mazé de Rohingya fonná ibá foredde dekí, kintu añí foribólla mouka no fai, eçé noya noya farai mottor modorasar mazé kissú ustad ókkole modorasar mazé forail, kintu añí 1 mac ne adá mac aní foijjílam. Ar ta WhatsApp group or mazé añárar uzur Moloi Muhammod Shah hoó de uggúattu WhatsApp or mazé 1.5 mac loi tuli foijjí. Macállah, beca beci cúkuriya. 1.5 macot mazé ibár leká hondilla óiye, ekkíni gorí onora son. 1.5 macot mazé leká hondilla óiye son, añára zaibar cót mazé añára ki goijjum hoó de óite gele, añára foradde saiyum, hon hon torika loi fori fare de ín. Toi añára foila cúrur mazé hítarar forisoy loi, hítara hon hon kempottu aiccé hoó de, fonná hon zagat foijjé hoó de, zinis ínore onorar muúntun kúlasa gorí tuli dóribolla kucíc gorí de. Tóile añára ehón hoógguá maistor sáf ókkolóttu fusár goijjí, fúañra añárar uggúa murubbi moloi sáf ókkolóttu fusár goijjí, ehón añárar ze niki modorasát fonná fora de héndilla kessú ustad ókkol asé, eçé emtihánoré dedde, ítarattú añára kessú jinis ókkol, malumát ókkol zani saiyum. Toi añára híbare estakbal gorí. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Huzur, onottún kessú hotá ókkol añára fusár gorí faijjum de, one emtihan dodde inor sombonde, añárar koumor sombonde. Ji, ji, fariban. Hás gorí onottún añára zainto mone hoódde yián óilde, one hon zagat mazé Rohingya fonná ibáre dase foijjó, ar foilte onottú hotodin laiggé, onor ustador nam ki? Ji, añí fonná foijjí de online or mazé, añár ustador nam óilde Maulana Muhammad Shah. Añáttu ibá foitte 20-40 din, 50 din foijjonto laiggé. Prai. 20-40 din, 50 dinor bútore dase one añárar fonnáre dase cíki félai ditte ze. Ji. Toi one hon kempot táki ore dase fonná inore foijjó de añára dain dase. Kiyólla hon kempo hoitte hoitte gele bout zaga ókkolor mazé network or problem táke, kintu añárar koumor manúic ókkol dase network or zodi hono ekkán somossá ódde óite geleyo, musibot ódde óite geleyo, kintu nizor koumor fonnar elómore dam diyóre dase, network no faileyo duk gorí, hosto gorí, raitor 12ta, 1ta, 2ta, héndilla somot mazé uçí dase, sobok ókkolore háziri de, sobok ókkolore fúne. Te endilla duk gorí fonná foredde húdu Rohingya koumor dase namoré duniyat basai rakíballa oinno oinno koumor dhoilla añára keéngorí ói fari endilla kucíc goredde. Jinis yián ólla bóli hon kempot táko, Bormar hon zagat accíla, yiánoré yó fari dite gele añára zainto sair. Ji, añí táki de kemp 7ot. Añárar network or somossá, somossá óileyo hosto mosto gorí de añár network asé, añí zaiyaré time mutabek. Zette network fa fuañitte ailla raitte uçí goijjí. Añí Bormar ailam de Busidongor doinor Fuimalit, Fuimalit doin dá hotte Titufuk. Añár town óilde Busidong Ekkap. Beca beci cúkuriya, añára onottún beca beci malumat ókkol hásil gorí faijjí. Ehón añára eçakottún aróggua moloi sáfore dekír, yúggottún kessú jinis ore zaniyum. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí añí onore disturb gorí félailam, one emtihan dodde héçe dase kessú jinis ókkol onottú fusár goríbolla sair, fariyum né zehón? Ji, fariyum. Tóile añára onor nam manore zanibálla sair. Abu Bakar. Onor nam Abu Bakar sáheb. Tóile añára onottún zanibálla sair de, one Borma hon zagat accíla ar ehón hon zagat asó. Onottún añárar fonná foriyóre keén lager, inore añárar muntún zahér goríba bóli acá gorí. Ji, añí Arkanor mazé Cóñçgozilir mazé accílam, Mondu. Tóile añárar fonná iín fori baade beci kúci lager. Zehetu añárattú eztuma báca no accíl, añára uggúa mani uggúa andazza koum accílam. Zehetu mani ada manúic zendilla, elóm sára manúic ó adar dilla. Añára kintu oinno elóm foijjí, kintu híin loi zoriya zeddúr faida gorí no fari, Rohingya no fori beci faida gorí farir. Beca beci cúkuriya. Añára ek ek zonor zubanottún ek ek zonor dami dami hotá ókkolore dase fúinni. Ziín niki añárar zindigir mazé añára apply goijjum, añára híin buzí solibálla kucíc goijjum, kiyólla añára faida uthait faribán. Añára koum hondilla, añára uggúa beci sada dila koum, añárare dase Bormar government lóti loiyóre ziín niki oinno ethnic minority ókkol asé, itará dase hondilla kiyór mazé fonná loi mehénnot goittó no de, fonná foittó no de, endilla nosolore barait no de, dhoilla bodhoilla tará añárar uore kanun ókkol baniyóre dase, añárar koumore dase duniyattún ekkuare nisso nabud gorí ekku dinot mazé házar házar manúic ókkolore mari félaiye, ar házar házar manúic ókkolore dec sára banai félaiye. Kiyólla, reason ki añára tuwai de hoitté gele, óte elóm nai de hétolla. Añára Kuran edde hádisore buzítam bóliyóre, Kuran edde hádis morin solitam bóliyóre, duniyar ziín niki politics asé, inor dóti buzítam bóliyóre, hono ottót mare dase añárare elai no faittó, bolke duñrai no faittó, hoddé hotágin añára dase buzít fari. Rohingya fonnát mazé Kuran edde hádisore torjuma gorí nelai dase, ziín niki eçé mosjidor bútore dase amir sáf ókkol dahá zar, cilla jamat ókkol dahá zar, itarattú mone hoódde hoitté gele itara héndilla kitab ókkol Rohingya zubanor mazé Rohingya fonnát di nelai de kitab ókkol asé de, iín fori fori tará fozail ókkol dase ki hoitté boyan gorí faribó. Hísabe iyattún aró asanor hotá ar kessú nai añárar lai bóliyóre. Añí nize zodi Kuran edde hádisore fori mani zani de hoitté gele 10 jamat uggúa fonná fori moloi sáf ókkole, íba hoódde jinis ín añí 2 bosór, yátoba 1 bosór, yátoba 3 mac fori de añí ki fori dase, inore mani hoitté jum. Te añáralla beca beci faidar jinis, jinis iyanore dase añára eri no diyóre dase nizor koumore dase duniyat baki rakíballa, fonnare dase foribá bóli añára acá. Ziín niki moloi sáf ókkol dahá zar, mastor sáf ókkol dahá zar, murubbi ókkol dahá zar, ín beggúnor ustad añárar moloi sáf. Añára ibáttun, ibár forisoy gán añára zani, ibá hattú fonná foijjé, fonná foitte ibáttu hotodin laiggé, ibáttun itarare fonná foraite ki ki hosto ókkol asé, ibá facing goijjé hoddé jinis beggúnore añára onorar muúntu samarin gorí tuli dóribolla kucíc goijjum. Foila cúrur mazé añára ibár forisoy gán añára zani, añára ibáre estakbal gorí tóile. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. Añára fari de hoitté gele onor nam man, yani onor forisoy gán añára zaniyum, Borma hon zagat, ehón hon zagat asó, onor nam, inore añára zanibálla sair. Añár nam óilde Muhammad Shah, añár bafor nam óilde Muhammad Jaber. Añí accílam de Bormat Busidong hárir Mingizí gongor Noiyafarar. Añár thíkana óilde Jamtoli, Camp 15, Block D1. Beca beci cúkuriya. Toi one forisoy gán diyé de yíanolla buli, añára onottú zani saidde, one itaráre fonná foraila de, hon zagagánot mane one fonná foraila. Zen niki online mazé dhoilla bodhoilla platform ókkol asé, ér bútore one hon zagat fonná foraila de asé, edún fuain dóri ekkubarot mane tuñí entán loi faror hoódde jiníccán añára yó taajjub ói, añára yó kúci ói beca beci. Tóile one itaráre hon platform mazé fonná foraiyó? Añí itaráre fonná foraiyí de online or mazé. Itaráre online or mazé fonná foraiyí de añáttun prai cómoi laiggé de 2 mac, itaráre fonná foraiyí de añí WhatsApp group or mazé. WhatsApp group or mazé itaráre fonná foraiyí, itarálla foraforir mazé cómoi laiggé de korib korib 2 mac, mani 50, 55 din etodin foijjonto laiggé, cómoi laiggé. Ar itaráre yar age yó añí Rohingya online or mazé foraibár agottún offline or mazé dui tin mikká fonná foraiyí. Ar ibá tin lombor group óiye, ar deriya tin lombor group. Beca beci cúkuriya. One ze ottót mazé niki group bandíla, hé ottót mazé ki fuain beggín accíl, naki yattún aró beci accíl fuain, naki mazé mazé kucú asé lori giyói de hén asé, naki yat edú dugún accíl, un beggún naki tuáñttú fonná, mane entán dita accíl, yían zani sair. Foila cúrur mazé group zeéñtte kúlli, WhatsApp group zeéñtte kúlli, group or mazé accíl de 180 zon. 180 zonottún zaite zaite 80 zon, 80 zonottún ehón bortoman emtán diyé de 19 zon. Ar gún beggún kessú sobok tulé, kessú sobok no tulé, kessú emtán de, kessú no de, endilla mazé motamuti ehón asé de 19 zon. Onottún endilla fonná forá biccót mazé, Rohingya fonná one WhatsApp ot foró de ottót mazé, honó ki honó dhoilla honó endilla fonnár uldha, honó dhoilla honó sual tual goijjé de hén asé, asé né? Añáttu endilla honó sual goijjé de endilla, fonnár uldha sual goijjé de endilla nái. One itaráre kaida kitab zibá niki asé, kaida kitab híbare cúruttu lóti ahéri foijjonto moloi sáb ókkol itaráre forai félaiye né? Ji, cúru lóti ahéri foijjonto forai itaráre. Oinno honó, oinno kelasor honó kitab ókkol forai né, zen niki Islam dormor kitab asé, Tali Salam asé, ze niki kitab ókkol asé, Rohingya fonná sombonde aró Kuranor tofsir foijjonto kitab goijjé hér bútore. Itaráre ar honó kitab forai né naki úde kaida uggúa forai de? Itaráre kaida kitab forai de. Itarar acá hondilla, mumikká ar zinni kitab ókkol asé, ín foribar acá asé né naki hondilla? Fottí uggúa báiyottú, fottí uggúa fuattú samnor kitab zunni kelas sisteme kitab asé, ek kelas, dui kelas, itarar fottí uggúa báiye kitab óre foribólla sar, kelas sisteme. Beca beci cúkuriya. One añárar dhilla zinni ki amam báiyain ókkol asé, moloi sáb ókkol asé, mastor sáb ókkol asé, itaráre one ki hoitó són? Añí itaráre hoitó saidde, añára zendilla niki moloi fonná fori óile 10 bosór foijjonto fori óile zendilla niki Kuranor tofsir uggúa buzibálla 10 bosór fora forer. Zendilla niki Rohingya zuban asé, Rohingya mother language zendilla niki asé, ibá foille 3 mace foille mottor Kuranor tofsir óre buzi farer, hádisor tofsir óre buzi farer. 10 bosór fonná fora no forer. Hádisor torjoma buzi farer, Kuranor torjoma buzi farer. Ehón añárar Rohingyar komi fonnar boardor torfóttu házar házar mastor ókkol, házar házar awam ókkol ehón Kuranor torjoma gorer, tofsir gorer, hádisor torjoma gorer. Beca beci cúkuriya. Eçé dami hotá ókkolor dase golai diye añárar moloi sáhebe. Kiyólla añárattu kiyólla 3 mace bútore dase añárar fonná loi dase Kuran hádis óre fori fari hoiyóre bout dóronor hañsé sual ókkol óit fare. Kiyólla hoi faro né? Tuñí zettót mazé fori zano de hoitté gele, leki zano de hoitté gele, e duror mazé tottú bettí ekkán jinis zana, tottú mani no lagibo. Zen niki zaiyóre fura manúic hoi furai giyói, insán furai giyói. Eçé mani no lager amattú. Zen niki lu hoile ki, lu hoidibe ki, hoilla fore de endilla hoi jinis yián tuwa gona forer. Toi hétalla buli óre hom cómor bútore dase cíki felai fare de. Añára aziya dase beca beci jinis ókkol onorar muúntu tuli diyí. Honó mocuwara ókkol táke de hoitté gele zanaiba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.